Mae Cymraeg yn gallu bod yn rhan o fywyd pob dydd mewn sawl gwahanol ffordd, gan gynnwys technoleg. Mae'r fideo yma ar gyfer Cymreigiad y Mac OS X. Fe'i cynlluniwyd gan ddefnyddio Mac OS X fersiwn 10.9.1. Mwyn gwybod pa fath o systems sydd gen ti, clicia ar yr afal ar ben uchaf y sgrin ar y chwith ac wedyn ar About this Mac. Does dim sicrwydd y bydd y cyfarwyddiadau hyn yn gweithio ar fersiynau eraill ar wahân i fersiwn 10.9.1. Wrth i ni recordio hwn yng Ngwanwyn 2014, mae'n bosib cael ychydig o Gymraeg ar Mac OS X, enghraifft y dyddiad a'r amser. Mae hefyd yn alluogi i roi acenion Cymraeg gan gynnwys to bach ar W ac Y, ond nid yw'n cynnwys rhyngwyneb llawn. Mwyn dechrau'r broses, clicia ar yr afal ar ben uchaf y sgrin ar y chwith, wedyn System Preferences. Yna, clicia ar Language and Region. O dan y blwch Preferred Languages bydd arwydd plus. Clicia arno. Sgrolia i lawr i ddod o hyd i Cymraeg, Welsh. Mae'n bosib y bydd Cymraeg, Welsh ar waelod y rhestr gan ei fod yn defnyddio'r wyddor Saesneg. Clicia unwaith ar Cymraeg, Welsh, wedyn ar Add. Fe welid i neges sy'n dweud, While some applications and web pages can use the selected language, it is not fully supported by OS X. Bydd blwch newydd yn ymddangos sy'n gofyn, Would you like to use Welsh as your primary language? Clicia Use Welsh, wedyn dilyn y cyfarwyddiadau ac ailgychwyn y peiriant. Wrth edrych ar eicon y calendar ar waelod y sgrin, fe weli fod o bellach yn ymddangos yn y Gymraeg. Lle bynnag bydd y peiriant yn defnyddio dyddiadau neu amseroedd, enghraifft yn mail neu calendar, fe fyddant yn ymddangos yn y Gymraeg. Mwyn teipio acenion Cymraeg, y cwbl sydd rhaid ei wneud nawr yw dilyn y cyfarwyddiadau canlynol. Os wyt ti am weld map o fysellfwrdd y Mac sy'n nodi pa drawiadau bysell sy'n hwyluso teipio pa acenion, clicia ar yr eicon wrth ymyl y dyddiad a galluogi Show Keyboard Viewer. Bydd gwasgu bysellau enghraifft Alt ac Apple yn dangos pa fysellau i'w gwasgu. Mwyn rhoi acen grom neu do bach uwchben unrhyw lafariad, dalia Alt i lawr a gwasgu'r llyfariad. Acen ddisgynedig. Os am deipio acen ddisgynedig, dalia Alt i lawr a wedyn gwasgu'r symbol sydd ar ochr chwith Z. Bydd yr acen ddisgynedig yn ymddangos â chefndir melyn. Yna gwasgwch unrhyw lafariad mwyn gorffen. Os am deipio acen fel yn caniatáu, dalia Alt i lawr ac wedyn gwasgu saith. Bydd yr acen ddyrchafedig yn ymddangos â chefndir melyn. Yna gwasga unrhyw lafariad mwyn gorffen. Os am deipio didolnod, enghraifft partion, mae'r egwyddor yn debyg. Dalia Alt i lawr, gwasgu'r fysell 8, rhyddhau'r ddwy fysell a gwasgu'r llyfariad. A dyna'r camau i'w dilyn mwyn Cymreigio Mac OS X a defnyddio acenion. Mae gwneud y pethau bychain a chynyddu dy ddefnydd Cymraeg o dechnoleg yn bwysig a gellir gweld rhagor o fideos sy'n rhoi cyfarwyddyd pellach trwy fynd i'n gwefan.